Jesa borok fano hapango tongnai fano Tripura do phakmanai ke hanei ketal haste rok san ka ke hingke salayo Tripura kaisa chikoncha hastesi oro bahike ta kaisa ketal haste salamnai hini salayo hingke bahike ayang nani borok Tripura wa hawi tongmani kokke salaya burung sana thanga ke ayang nani borok Tripura o event tabukbo kwbangmana habi tongo tai omorok ni bagui TTADCC ni Tripura sani bagui salamja kaisa land reserve khaijak oro se ayang nani borok no dana ni bagui TTADC ni kwbangma thaisan tongkha West Tripura ni DM ni thani Tripura sarok tabubo thanchakai o jaga no narngani bagui kok tisai angake khnani ni ani jaga kmai thangmano o Tripura hasteo thanchangya tabukbo Tripura sarok Tripura saba Tripura saise yas surai kok salai tonglayo nung tabuk believe khaya nung tabuk Tripura sate khoroksa Tripura sano nung dosrewi sai tongo tini thancha tongyani khnani ni ani jaga kmai thangake nung sabono dusri sinai amoni bagno Tripura sarokni kwbangmana jora tongkhu o jora tongsini nung kahamkai nok tangi nargmaya ke nobar wati faiprukai nung bupang tola da thunai bupang kwak thangpro nung kuno sawai mangla bui nok tangi nargjak jaga bo nung tongnani jaga mangla amoni bagno Tripura sarok ketal ke fungai ma haike thancha ke jotono Tripura sarok bwchalai kok kaisa ke Tripura sarokni bagai kaisa safety khlainani nangkha hayake ani tribe simi ang wanchunai ni tribe simi nung wanchukdi hai hini salai lesson pe jaga firogai maliye ang kwbangmana comment nugu hai hini sao Tripura sarok no ta norog layang nani phaini borok rok bai kana norog ni si jaga kmanai chini jaga kmaya hanai hai amli chung Tripura sa thancha tongya ke ni tin jaga kmanai khana ni jaga kmanai haktor hayung ni borok rok jotono saimano Tripura ni original busa sabo Tripura sarok no hunai saimano borok tai bidike Tripura sarok o jaga wo nijine hak kmana nangkha amobo joto haktor hayung joto gwnangni no saimambayo amoni bagino Meghalaya ni borok protest khaita chung Tripura hani Tripura sarok hai ingna muchungya ajagani indigenous ro hai ingna muchungya hanai tobo sini Tripura sarok wanchukna ringya ko tabukbo amono Tripura sarok thancha kreni aguli tongmabo bujakdi noro hasakni phayo jagao tomung tongphabai amochini jaga sihini si sajakpo usukang nukhana norok Sar Prasant Kanti Tripura ni bsajak bai bsala bujangmani nga chini jagao tongse chung haike sajak bujak tongnani hingake chung bo jaga sogima klai kya hnumo bubagra khora aguli chini bubagra chini dofani bubagra chini Tripura sarok salsa sason khai tongmani jaga ose chung tine haike tongnani jala o jagani kutuldi nongni jagaya mo hunjak tongo hingke chung boro thangnai chini Tripura sani kwbangma thayo borongni borongno danani bagui West Tripura ni DM ni thani jaga nanani bagui ayangnani phainarokno koimung blai yafaro hingke o Tripura sarokni bagui ADC 6 schedule ni slammani omo tomo faida angkha omoni tomo right mangkha 6 schedule Article 244 tongo oro raida kahamke srai ke sijak je tribal lok nijini land won khaimano mane malik ni kasa right tongo haipene Tripura ni je ADC wonur nukjak haike malik ni right tongmani amona wanchuk thai Tripura sarok ngkha tini video amsuno hambai